Et salut tout le monde, c'est Baker MT30. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo d'une présentation d'une machine hors norme. Une MT-09 full black et fluo. Enfin c'est un peu un genre de night fluo. Donc ligne Acra, shifter, filtre à air sport. Elle est magnifique. Donc là c'est la ligne complète Akrapovic. Qui va de là jusqu'à là et qui a un genre de retour qui permet que quand ça peut faire gagner du poids quoi en fait, non enfin gagner du couple en gros. C'est comme la ligne Acra Racing sur la MT-07. Donc dessus il a les jantes, il a un kit déco sur les jantes en fluo assorti à tout le kit déco de la moto. Donc le kit déco liseré jaune ici, le liseré jaune aussi ici. Là aussi, quand il a vu cette moto, il a flashé. Donc là le kit déco à l'avant, deux petits sauts de vent aussi qui donnent assez un look assez agressif, comme on connaît sur les MT-09. Hein. Vous savez le look il est vraiment très agressif. Alors je vais t'enlever tes gants. Donc la sienne, elle est de quelle année du coup la tienne? 2020. Donc elle est de 2020. Donc quand il a vu cette couleur, cette combinaison là, t'as flashé dessus, c'est ça en gros? C'est ça, de base je voulais un S Miller et c'était pas pour de suite. Mais dès que j'ai vu celle-là, j'ai dit banco. Et franchement niveau puissance, ça te suffit largement quoi. Ah oui, c'est largement suffisant, c'est même trop sur route. Même trop, il peut même pas accélérer à fond. Donc on a fait un pur son. J'ai mis le micro derrière lui, vous verrez dans la vidéo, c'est énorme. Donc on a fait un petit pur son ensemble. Donc le shifter c'est une dinguerie avec la ligne Acra, ça pétarde de partout, sa ligne il pète, il y a des flammes qui sortent, c'est insolent. Et donc voilà, encore il y a la chicane, mais je pense que sans chicane c'est un bordel. Donc le pur son est avec la chicane, vous voyez déjà qu'avec la chicane ça embrasse déjà pas mal. Donc dessus il a fait un test de borne de puissance avec 120 à la roue et à peu près 125. Voilà, 125 au vélo. Donc quand on est au vélo on gagne à peu près 5 chevaux donc, de perdition entre la roue tout ça. Donc il a bien presque 120, 125 chevaux. Donc c'est déjà pas mal parce que surtout d'origine je crois qu'elle fait 115, un truc comme ça. C'est ça. 115 avec la ligne et le filtre à air. Bon, on va dire que c'est beaucoup d'argent pour gagner peu de chevaux, mais quand tu fais une reproc là-dessus, tu peux être presque à 135 chevaux, je pense. Oui, facilement, je pense. Donc là, elle est pas reprog, elle est comme ça. C'est pour ça que peut-être qu'aussi qu'elle pète autant parce qu'elle est peut-être trop riche ou pas assez, je sais pas. Elle sort vraiment des flammes. Et même en fait, lui, il a pas besoin de faire un coupe-circuit, il y a des flammes qui sortent. Comparé à moi, c'est insolent. Parce qu'il n'y a pas de kata, il n'y a rien. C'est la ligne. Donc ça, c'est une ligne qui coûte très cher et qu'il faut pas tomber avec. C'est clair. Ah, malheureusement là rien que le silencieux c'est 800 balles. Voilà, le silencieux c'est 800 balles donc si tu pètes ton silencieux t'es content. Donc on peut voir le compteur sur l'MT-09, donc le compteur à droite comparé au Yamaha. Et c'est une Yamaha. Hein. Enfin comparé au MT-07 pardon. Mais c'est vrai que c'est bizarre, il y a certaines personnes qui n'aiment pas le compteur à droite et moi je kiffe. J'aime bien le fait d'avoir du compteur à droite. Puis il est très lisible. Voilà c'est ça, il est très lisible. Moi je pensais que c'est un filtre truc jaune, mais en fait tu m'as dit que c'était tout sur les MT, je sais pas. C'est d'origine. Si tu vois une autre couleur sur un 09, c'est qu'il a été modifié. D'origine c'est comme ça. D'accord. Bon le son on l'a déjà fait écouter tout à l'heure, enfin on l'a fait avec la GoPro tout à l'heure, parce qu'on a obligé de le refilmer parce que heureusement la GoPro faisait pas très joli. En espérant que le vent va pas trop gâcher. Donc il y a la support de plaque aussi qui a été changé sur celle-là. Donc support de plaque court qui est ça fait très joli avec clignotant à LED à défilement comme sur les Audi, voilà, chez Audi. Donc en fait tout a été fait mais tout a été bien fait quoi. C'est vraiment une prépa, enfin prépa esthétique mais vraiment fait dans les règles de l'art quoi. Vraiment très soigné. On pourrait même croire que c'est presque un kit d'origine qui est sorti de chez Yamaha quoi. Donc l'avant. Les trucs qui ressemblent un peu, c'est la Night Fluo, mais ils ont voilà, la Night Fluo, ouais, comme sur la mienne qui était de base la Night Fluo avec la peinture grise, gris nardo et jaune. Et je trouve que le fait d'avoir fait noir et jaune, ça ressort beaucoup plus, ça fait beaucoup plus joli à mon goût.
pour ça que la mienne j'ai fait comme ça d'ailleurs. Donc on peut voir c'est magnifique comme ça Et donc en plus sur les MT-09 c'est du full LED. Ouais, ah non, pour démarrer, ouais, il faut aller. Donc c'est. J'étais à démarrer. Regardez l'avant. Voilà, full LED à l'avant. Ça c'est quand tu mettais plein fin, ça éclaire les 4, c'est ça? Regardez la signature lumineuse comme elle est insolente. Elle est vraiment magnifique. Moi je pense que c'est la MT-09, celle-là c'est la plus réussie de toutes. Moi je suis pas fan des nouvelles, j'aime pas le petit phare. Mais je trouve que si je me prendrais pas une GS, ben je me prendrais une MT-09. Malheureusement, hein, c'est. Pour ce que je fais avec, la pauvre elle va souffrir. Donc full LED, donc la selle confort aussi, assortie avec surpiqué en jaune fluo, avec marqué MT-09, hein, le classique. Donc là elle est magnifique, le shifter, donc hop, il est pas en dos celui-là, mais lui il s'en fout du dos, je crois que tu m'avais dit que tu t'en foutais. Et donc le kit là aussi, donc après toi t'as rien rajouté de plus sur la tienne, tu l'as vraiment acheté comme ça. J'ai acheté full comme ça. Ce que j'ai rajouté c'est peut-être une petite suspension Öhlins. Ouais, petite suspension. Rien. Et Ouais. encore, c'est pas sûr. Parce que ouais, la suspension d'origine, après là on a fait une petite route, vous verrez, mais c'est pas une route très, très agréable parce qu'il y a beaucoup de bosses et tout. Un Roadster, Donc j'étais obligé de prendre des trajectoires pas très, voilà, très, un très bonnes. Roadster c'est pas ouf. Avec les trucs, quoi. Faut vraiment faire attention à cette petite route, vous verrez que dans la vidéo. De toute façon on a fait un pur sang ensemble. Donc il y a tout qui est dessus. Franchement c'est une très très bonne moto. Je pense qu'il est très content. Il ne regrette pas du tout son achat. Ah, c'est clair que non. C'est clair que non. Et je compte pas la changer. Voilà, il fera, franchement niveau puissance ça lui suffit largement. Et franchement il est content quoi. C'est vraiment une moto. C'est joueur, c'est facile, c'est agréable à rouler. Ça cabre. Oui. Même quand tu veux pas, ça cabre. Donc du coup, en mode de conduite, on a la version La version A, la version la plus violente. Après, tu as le mode B, c'est le mode pluie, le mode le plus mou. voilà, Et le mode. standard. Toi, t'es tout le temps en quoi, en standard ou en A? En A. Le plus volant. Donc dessus, c'est par câble ou ça part c'est par câble, ouais, comme C'est sur la un câble. MT-07, d'accord. Ouais, c'est un câble. Et t'as une gestion électrique, à mon avis, qui doit gérer la cartographie du moteur, je pense. Oui, c'est obligé pour avoir le shifter. Ouais, donc t'as une gestion électrique et tout qui est avec. C'est vraiment. Donc c'est quoi tes avantages et les défauts sur celle-là? Le gros avantage, c'est forcément le moteur. Ouais, C'est- donc. Ça, tu coupes tout le temps, ça répond tout le temps. Tu peux être en 6ème. Donc le CP3, très connu chez Yamaha. C'est sa facilité, c'est sa polyvalence. Tu peux être en ville, rouler tranquille. Tu peux être dans l'école de montagne et allumer un peu plus. Ouais. Elle fait tout. C'est une moto qui fait tout. Voilà, tu veux rouler en ville, elle le fait. Tu veux rouler tranquille, elle le fait. C'est un très très bon Roadster. C'est ça. Et puis le moteur, il est très coupleux en bas régime, très souple. Ouais. Et qui fait un bruit assez. Très sympathique. Un bruit de 3 cylindres avec le shifter, surtout avec la ligne. C'est un régal. Et sur ces motos, c'est obligé limite d'avoir une ligne parce qu'en ligne d'origine, ça fait un bruit de casserole. Quoi. Ouais, ligne d'origine, voilà, c'est. Faut aimer. Comparé à celle-là, là, avec la ligne Accra, après, il faut lui mettre le prix, mais je pense que quand tu l'achètes, si tu découvres une autre nouvelle moto, quoi, quand même. Hein. Là, c'est. Allez, il va nous faire une petite accélération, le frérot. Allez les amis, on va faire un tour en moto. Là Fred il est chaud, il a sorti la MT-09. Donc on va faire écouter un peu le bruit en pur son d'extérieur aussi. Bon, moi j'ai le pur son, on va essayer de faire un pur son avec lui pour voir.
Bon alors qu'est-ce que t'en penses là? Insolent, total. Putain le bruit comme ça pète, c'est insolent. Bon ben voilà, la petite présentation de la MT-09 elle est faite. J'espère que vous allez kiffer la belle MT-09 Ouais. avec cette config qui est magnifique. Noir mat jaune fluo. N'hésitez pas à vous abonner, à partager si vous voulez vous abonner. Et on se retrouvera pour de nouvelles vidéos. Ciao. Ah c'est bon. Vas-y tu peux refaire le mec il a cassé ma caméra. T'as